Ыджыт Кочаись велӧтісь да краевед Василий Гагарин понда талун вежалун. Сылӧн землячкалісь Любовь Степановна Грибовалісь презентуйтӧны «Пермский звериный стиль» нима небӧг. Пермский звериный стиль, который был как бы получен нами в дар от наших предков, это код наших предков. Через этот стиль нам передан смысл мировоззрения наших предков, предостережения, и это наша охранная грамота. Любовь Грибовалӧн стереотипнӧй, повторнӧй научнӧй изданнё лэдзӧм «Живём и славим Пермский край» нима культурнӧй акциялӧн рамкиэзын крайлӧн 10 да округлӧн 90 годся юбилейез кежӧ. Небӧглӧн авторӧн исследуйтӧм да чукӧртӧм материал лоис мир понда ыджыт открытиеӧн. Талун пермскӧй звериный стиль, кыдз металлопластикалӧн ассяма загадочнӧй искусство, кольччӧ отир понда бытшӧм явленнёӧн. Искусство металлопластики изображениями зверей, птиц, многогранным уровнем этих изображений исследовала Любовь Степановна, и тем самым она внесла свое очень веское слово, сказала в науке в российском масштабе. Сегодня исследователи знают это имя и ссылаются на ее работы, а мы, земляки Любови Степановны, гордимся тем, что она способствовала изучению нашей глубокой древней истории и делала это достоянием широкого круга людей. Любовь Грибова чужис да быдмис Кочёвскӧй районын, велӧтчис Московскӧй государственнӧй университетын, уна годдэз уджаліс наукаын. Гижис да публикуйтіс джын сёся унажык монография. Пыдынӧ да серьёзнӧя исследуйтіс коми да финно-угорскӧй отирлісь история да этнография. Наука необходима народу. Страна, которая ее не развивает, неизбежно превращается в колонию. Так Любовь Степановна вот эту мысль проповедовала, можно сказать, всю свою сознательную жизнь как научный работник, как исследователь, потому что она очень хорошо понимала, что каждый народ должен иметь образование соответствующее, и у каждого народа должна развиваться наука. Вились лэдзӧм небӧг лоас интереснӧй не дзир учёнӧйезлӧ, сійӧ позяс лыддьӧтны отирлӧ кыдз историческӧй да познавательнӧй литература. Книга в основном предназначена для историков, для этнографов и вообще для широкого круга читателей, то есть всем тем, кто интересуется историей и этнографией. Книгу мы издали почти 40 лет спустя, как она была издана в издательстве «Наука» в Москве. Вот, и вышла тиражом в 1000 экземпляров. Я думаю, что мы удовлетворили потребности наших ученых, наших библиотек. И плюс 50 изданий мы оставили в Горьковской библиотеке. Они пойдут по рассылке по всем библиотекам Пермского края. Любовь Грибова кольччӧ коми отир понда бытшӧм исследовательӧн да учёнӧй мортӧн, а сылӧн пермскӧй звериный стиль мировӧй история понда бытшӧм наследиеӧн. Алексей Никулин, Евгений Фирсов, Вести, Кудымкар.